Long birta thanji bang ni lisa misonali rong bipi aprasi birta thepi pen harjuik tha Inut ahemipi kiduk chotkali keso ke pangji ke dot hai ka bejok CM aphan PMAYG ahem so kerap ke hang Difu Government College aprang ason nongnam kache thangklong kali detsi non ke sampridang ason si theklong Tarapung ahawarmen tu si black topping atawar dongdon long pumapusi Council aphan tuwar kacholang India long COVID-19 akeso kanglo majok 4th position an kachipalidun Khonsing rong PEM aot kali lasi prabjin pen arpu pasunang ji pusi ham thanga songatum CM aphan kehang Number 18 Lumbajong constituency angkang Sikari Hansi polling station ke parlo Dipurong so pipen kilometer ingkoy rapo anbak kahelo lapen manja pen kilometer sirke pajak kahelo longki bearong along karli tang hemari be sopi rani bepi arta plikep sose inut hemepi kisung ke boy tektik pensido rani bepi alangli ningkan krek nerkep soselo kiso ke pangji lapen alangli inut vet kedua jok kedua dim ahemanta avedetsi rong pen kilometer isi anbak kahelo ingna maju along elong adim along si keban tektik ihumahem banalong boha cepacong si aningkan ta lapuson si arni cingtang bomlo lapen rani bepi alangli arniwang ane om kecojia phanta ajat awarsai avesi cecak beretlo lasi ronga so komatne ningkeme kanghon kejinso doa tumsi pidam pacom bom pensi kereng dun bor ilo pusi news fasa perangke kahumri damahut acekle muso nang than pachini dun du kisung abang so lam dista melang lahi sang tetikang ngol salang lilat ngrang hangsar fansta min non trabin pen lang li phana ki do hem aphan rap athe sonde pusi alang li phan chuni ri dun dak ni ji ra phan kiso bang ke pining pen kan kren ke bagle lo sita nili tum ta la ki do kisung aja ini pen ma lang di the lo la si non nang le tum la news hoi pen sita ni nang le tum non nang tum na sab nang hori pen nili tum ni ke the lo la si son tak thak si la nili tum asi em alang ni rang ha sa pa sita mi alang li phanta chuniri lo la sila bangso ke boy kisung tektika bang piaphan komatsi nang kerap tek jima pusi towar cholang ding lo puta achekle muso bang kisung ke boy kaning rialam nang chethandun lasi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kisung ke boy aphan kerap kajinso kang hon ke do ke pazir sonsi nilitum kidu ka joine kisung ke pangji ahut se kachilang ji aphan lapen anparta ke do ahem PM GSY ahem so nang pithek jima puta pherang keang no ke hang dakido he nang la so hem kido he di ho asbita no te nang li la dakido bu nang li ko si kido hal nang li ka da pa an habit rong pen ke lo kilometer ke complete nang li da habit kido ko nang li kido hai iglo manja pen dili phanse news fast Karbianglong Assam along ri along Difu Government College ta EC nong kachi thangklong a college lo bangso college aphan aprang owe tum bangso college ka charli dun je aphan ning ke hang kachi thi kachi jok dun asonsi ning karong do bonta nona porke bangso college along ka charli dun je aphan ning ke hang ave lapen kachi hung ave mate kachi thang ave data son laso jok bangso college non ke sampridang asonsi thekpon long aprang ahot ke Karbianglong arlo atogan nopen bangso college long ka charli ji aphan ke wanga jok Karbia khai aphan EC thedung kache song amota bangso college long pen chenglo pusi chethan rinti pinpur me Guwahati Cotton College ta EC lo bonta bangso college ke kaya tengsi nongnam kache thang klong do lapen ka charli anat pusi tame paphidun de bonta Difu Government College along abangke aphi ong kacharli atum setame aphai nang jum ong lapen bangso college along kacharli dunje aphan kachihung ke paprang ason avedeta son si thekpon long lasi sankur Karbianglong arat atum setame ke matha dunangji athe Government College Government pen bangso along ri along kacharli atum pacharli nang pusi nang pilo bonta non ke private college ki ong ajok bangso college aphan panungku asonsi cheman derlo
puta chirok tokaradatum chethan rinti. News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo nilip constituency arlo tarapunga hawar henlo ke paphidunai adim lopuke CM EM MAC atum anta chini pame. District Council longdat apit tarapunga hawar black topping atowarpu akelokni aki igloni chini pameme. Laso ajok ke damtang MAC kiligahud vote kerek amai kang nialong MAC Pobitra Rongpi arideng amatsi pin pualo pajirdunlo. Nilitum tarapung pen dola marada kecelenga tawar henlo kisung nai pusi rong asar tum jongdun. Sita pinyar nianta tawar ki PG kalisi nilitum tawar gari keceleng unji ke apialamlo hormu keceponji phanta lusai pensi ponang titi. Lasi kilik pahaidet api tarapung ararapan panungku ke ning duglo pusi cethan. Pinpur me ke damtang surihini rakrainer kep aningkan thongkep kilometer atawar adak pensi masapso adak ke paklem ke alinganta cengce puta akoi pi kijum naita aci tim anbak selam jia phansi chuning rilo pusi tarapung pen joysing teron news fast Karbi Anglong. Kheruni sangbadik santha abari maiku Biren Singh Inghi ahin pen song alama ing turponsi pini sengkan troke pleng arni katalon bang sophi karlita nga tumaphan kachikimo ke Japon akimi maipu alok bormon borbora puthot porphai cap apor pen Kheruni sangbadik santha lapen Kheruni press club atum press atum kopuson si ke klem kedam nangjima bangso puthak chingki chingwai pon bangso along aluhi sarpo Anthony Rongpi Kheruni thana OC lapen Chohang pon aluhi Bharat Sahu Hari Chauhan High School Kampur alang litum pen RD dojot pen lam than pon pen kachitong duna phirang ke klem bang atumaphan aning pathidun Kheruni pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong. Assam along ri along arniwang COVID-19 ke so abur ke bat pon thek pon long lasi central government pen testing aphai pabat nangji pusi pinkhat non amat suri ke thom phli an testing pon bom bonta central government pen suri kep an test pon nangji lapen AG test abang pa entoy athe bangso AG test ke ghonta isi angbong riza long pusi home minister pen minister Himanto Biswa Sharma aphan than bonta Guwahati rongsopi along testing along cherap cheto ave ason pusi Sharma than lasi lockdown bosi kachiklo niphaing koira troxi pen puthot ruini aphan lockdown nangkok po puta than lasi non amat bang suriner kebra pharopora plikebra troxi keso awurlong bang sopen bang surihini ra pharoner kebra trokner kebra ho atum aphan keso langpon bomlang lapen bang krihini atum aprandam nang lopusi pachini anparta det pi alongta arniwang keso aphai ke bar ajok somindar angkang abang mate India adet 4th position keledun athe nonamat India along setame lak trok sose aphai letanglo USA Brazil lapen Russia adungke India henlo pusi somindar angkang bangso COVID-19 awur ke so aphai lakha atum pachini pon. News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Hamren constituency arlo rong hidia rong along medical sub center ahen ingnam pamandet chenam lapen labangso arong manpeng ke do tum pusitame thangnatta langdam de lapen warsai ke me pusitame pipipin asonsi mandet lo athe se ke chelang hem hospital abangke kikim kerang pontanglo doctor atum pusitame damdepin lapuson ke rongarat tumphan apharlo chojor asonsi mandet KAAC along medical EM khonsing rongpi ke chelangdam kenang sot athe lapusona hem ke joy paman det thelak lak pulote kikim jiali ave non ke ahem tangdet apita ingnam paman thuke lake arpuke dotum kapang preya jok kalima lapen labangso rong hidia rong aradatum phan matha pen Karbi Anglong Autonomous Council along medical EM khonsing rongpi ke chelangdam kenang sot athe rong hidi lake inglong apil the Hamren constituency local MEC sitamik kachilangdun kenang sot dongkam kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Kedamtang wusik ing koirania kep arni Bengaluru along inut Karbi Ariso sarkiri ronghang arta ing koirahini third floor ahem kang tuyang songpen nang ke klua jok aprandam juipu birta longsi CM Tuliram ronghang kerap ke pajirlo
Hojai District Sodar Timung Arong Amekar Sodeng Rong Hangpen Kadom Teron Pi Atum Asupua Kleng Silo Pusi Chethan CM Tuliram Rong Hang Alang Lisi Angton Asayanta Nang Kirab Duna Joinesi Pini Kitiar Pum Mate Arang Bositami Methanga Hemalong Nang Chele Long Lo Lapen Alang Litum CM Tuliram Rong Hang Apan Ningaklong Ningkang Sam Kachorok Pajir Lopusi Aprandam Ju Apia Potum Ningje Dong Mukak Pen Long Kiram Teron News Fast Karbiang Long Nili kecing si kayak kecing hona bangko pakai itu diram rong hang si em sarpan ning sabdi dengar dobet pajir suri kardom talang di pajir lo arnam pantai hirjume hang itu nili dagma mas ko kleng bang kisung ke boy pen darang wana pachet keklong apa suri kardom dang pajir lo lapenon nili ning thepi ili tum karbi khaita ke thekeria bang ko bang pi dop piglo nili ning che thedam piglo nili ga dagwa mas asupu akle hemna chele long ro bangke ha bangalore rong nili supu akle si nili ga akle si asupu bangta hadak sido khala tum long ka cherap dum thek khala dak ili tum karbi lo char liya song klem bang ko bang tum ka cherap dum thek pena job nili tum mosomar phan arang ta nili tum cetek long lo lapen aporte bahainia kleng phanta dak hem pachewan theka pot ala dak presiden ake hai lapen alang li long ka cherap dun kadok ka we tum phanta ningak long pen kardom nili pajir lo Karbi Student Association asai hem along pherangke amai kang nipon bangso along pinyanar lopor phai kresia pormalom KSA kongchun bang thangsing timung Karbiang Long Autonomous Council EM khonsing rong piaphan phone kilo hot lam kang tang pen kipua puthak pherangke amai along klardak alam the kepaklang pon thangsing timung EM khonsing rong piaphan isialam karju pon alam ke socheng dhenta constituency Rongmongwe Sub-Center along Dr. Abedet Lasi Dr. Toinang Popu Alam Karjua Hut EM Khonsing Rong Pipen Lam Kang Tang Pen Kipuke Nang Tum Non COVID-19 Award do Bom Pu Jini Nema Pusi Ke Pu Lapen Nang Tum Hampang Asong Atum Ke Nadne Quarantine Center along Damsi Klem Olo Lapen Photo and Pen Public City Aphan Chot Pusi Kipu Puta Pherangke Amailong KSA Kongchun Bang Thangsing Timung Pen Ningje Pon Lapu KFA may puting ku ingti pen setame sodak pen pinrem lo nitum aphan photo and pen ke klempu public city aphan chot pu ki pula pen KSA kongchun bang thangsing timung aphan lam kang tang ki pu apot sodak pen pinrem lo lapen ne KFA may puting ku ingti pen Karbiang Long Autonomous Council EM khonsing rong pi aphan chepang no prong pen English Hindi Assamese alam pentame challenge ji pusi aning ki pung pen phirangke amai ahut EM khonsing rong pia phan kither laso phirangke amaya long KSYC Meipu Prakash Terang Kongchun Bang Bipul Tiso KFA Meipu Tingku Inti Kongchun Bang Soron Sing Rongpi KSA Meipu Bijoy Be KNA Meipu Dorsing Terang Atumta Chetongdun News Desk Report News Fast Karbiang Long জানে ওপেন চ্যালেঞ্জ কৰি যাম মই কাৰ্বি ফাৰ্মাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা সন্মুখত আহক মোৰ লগত কথা পাতক মোৰ লগত কি ইংলিছ পঢ়া পাতিব না হিন্দী পঢ়া পাতিব না কাৰ্বি পঢ়া পাতিব না কি কৰি পাতক মই চ্যালেঞ্জ কৰিছোঁ এইটো মেডিকেল এমত খালি ভইচ মাত কৰি থাকে কামটো একো নকৰে উকি থাকিলে নহয় টোটেলি প্ৰেক্টিকেলি নামিব লাগিব ফিল্ডত সি একো ফিল্ডত নানামে আমাৰ ফাৰ্মাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যনত এভৰি সমস্যাত আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম দিওঁ ট্ৰেইনিং দিওঁ কু বা ধান চান আমি বিলাওঁ এই কথা তেখেতে আমাক কি ক'লে এই ধান চান কুৰ হাঁহ পলিচ গাহৰি পলি আপোনালোকে বিলোৱাটো ছ'চিয়েল সংগঠনৰ কাম হয় তোমালোকৰ ফাৰ্মাৰ্ছবিলাকৰ কাম হয় বোলে ফাৰ্মাৰ্ছবিলাকৰ কাম নহয় যদি আমাৰ কাম কি Asam Along Realong Brahmaputra Alang Royalang Kithejok Adongarai Kidu District Inquiry Langkanglum Thekponlong Bangso Langkanglum Ajok Lakre Posusiara Datum Ahemarit Ti Open Relief Camp Donanglo Pachini Ponateng Bang Troxy Atum Aprandam Nanglo Jesimet Dhuburi Nogao Nalbari Lapen Borpeta Highway Henlopusi Than Anparta Ningkan Pokep Suse Arta Abangku Longli Kanglim Pensi Aprandam Nangluputa Pachini Pu Assam State Disaster Management Atum Pachini Atengke Non Eprang Nithom Niti Angbong Ari Kujangji Ason Lasi Bangso Brahmaputra Alang Royalang Sita Sanpo Putsi ASDME Atumpen
Pachini, Athi Sub Himalaya, West Bengal, Arunachal Pradesh Malam, RV Kejang Ji Ason, Pusi, Center Water Commission, CWC Atumpen Pachini, Lasi Gwalpara, Dhuburi, Guwahati, Tezpur ke Denjaralong Sido Puta, ASD, ME Atum, Than Pachini Pon. Pinya berta la pasi pajulo dumi thang me kardong.